Komið öll sæl og ég tek undir með Ara Fenger. Það þetta stórkostlegt að fá að horfa framan í ykkur og vera hér í eigin persónu og það líka stórkostlegt að upplifa þessa aðlögunarhæfni okkar mannfólks. Á nánast engum tíma skiptum við algjörlega hegðunarmynstur, hittum nánast engan, lifðum bara allt öðruvísi lífi og síðan nánast á engum tíma skiptum við yfir í þetta. Og ég get sagt ykkur það að ég hef aldrei verið boðin á svona marga mannfagnaði og alveg eins og þið eruð væntanlega að upplifa í ykkar fyrirtækjum þá einhver svona spenna í fólki sem þarf að losa og ég bara ekki hissa því. 2 ár af heima með Helga, eins mikið og ég elska Helga, það bara reynir á hvert sem og það skapar ákveðna spennu í lífinu, eins mikið og ég þakklát Helga fyrir að hafa haldið uppi stemmingunni. En það breytir því ekki, það alltaf nýjar og nýjar áskoranir. Við tókumst á við áskorunina heimsfaraldur. Daginn eftir að við léttum ráðstöfunum vegna heimsfaraldurs réðust Rússar inn í Úkraínu. Og það auðvitað risastór áskorun sem varðar okkur öll. Hún hræðileg fyrir fólkið þar. Fólki sem núna á vergangi, fólki sem hefur fallið í stríði og við öll vitum að fórnarlömbin í svona stríðsátökum, það eru óbreyttir borgarar. Það eru menn og konur og börn sem allt í einu bara eiga ekki lengur sitt líf, sem eru ekki að mæta á viðskiptaþing, sem eru ekki að horfa á heima með Helga, sem eru ekki að fara og hitta vini sína eða fjölskylduna sína lengur, eru kannski bara komin hingað til Íslands á flótta. Og það minnir okkur á það að farsæld samfélag byggir auðvitað á friði. Það þessi grundvöllur sem við byggjum allt okkar líf á og hversu þakklátt við megum vera að búa í einu friðsamasta ríki heims. Og ég hef eiginlega hugsað þetta hverjum einasta morgni eftir að þetta stríð hófst, af því það svo nærri okkur, hversu þakklátt ég fyrir það. Hversu þakklátt ég fyrir að búa í friðsömu landi. En stríðið skapar líka fleiri áskoranir sem eru mjög áþreifanlegar hér heima á Íslandi. Ég nefndi það hér áðan að við erum nýkomin úr faraldri. Hann var svona álagspróf og við erum núna í þessum fasa að halda fundi og veislur sem ekki voru haldnar. Það verið að halda fermingarveislur fyrir börn sem eru komin í menntaskóla og allt þetta. Við líka upplifum það, við settum öll þessi ágreiningsmál til hliðar. Við sögðum bara nú ætlum við að hætta að rífast þetta, við ætlum ekki að rífast þetta, en þau eru líka komin á dagskrá aftur. Þannig að ég held að skipti máli líka að halda haus í gegnum þetta tímabil. Þetta bara fasi sem við þurfum að klára. Ég held að við getum, það mikilvægt fyrir okkur öll að við drögum lærdóma af þessum faraldri. Ég vil segja það að hann reyndi gríðarlega á þanþol margra fyrirtækja á Íslandi. Nánast öll fyrirtæki þurftu að endurskipuleggja starfsemi sína og gera það nánast á hverjum degi. Það ekkert lítið álag sem bæði atvinnurekendur og launafólk tók á sig. Ég vil líka segja að það lærdómur sem við getum dregið að þegar á reynir þá stöndum við saman. Stjórnvöld beittu öllu sínu afli til að standa með atvinnulífinu í landinu, til að standa með almenningi í landinu, til að verja almannaþjónustuna. Við lögðum okkur fram að tryggja afkomu, tryggja atvinnu, styðja við fyrirtækin, halda uppi atvinnustig og einkaneyslu og ég held að það hefur verið rétt ákvörðun. Og ég held að það hefur sýnt að þegar á reynir þá getum við staðið saman. En núna, þegar við stöndum frammi fyrir öðrum áskorunum, þenslu, verðbólgu sem að þessu sinni ekki sér íslensk, heldur vandamál bæði austanhafs og vestan, en samt mismunandi milli ólíkra heimshluta, þá skiptir líka máli að við stöndum öll saman. Og stjórnvöld hafa nú þegar gripið til aðgerða til að styðja sérstaklega við tekjulægstu hópa samfélagsins og þá sérstaklega þau sem fá greiðslur almannatrygginga, sem þurfa auðvitað að takast á við það að allt að hækka í kringum þau. Við höfum líka aukið við húsnæðisstuðning og lagt til sérstakan barnabótaauka og það mikilvægt því eitt af því sem við sjáum af þeim gögnum sem við erum að vinna með að við þurfum að beina okkar stuðningi til fólk sem á þeim aldri að það eignast börn, að það með lægri tekjur en þá síðar eftir að hafa og það að koma undir sig fótunum, koma upp húsnæði, fara af stað út í lífið. Þannig að áfram verður það okkar hlutverk að styðja við almenning, áfram reynir á samstöðuna og verðbólgan sem nú geisar í senn afleiðing heimsfaraldurs en líka styrjaldarinnar sem geisar í Evrópu
hvort tveggja hefur haft alveg ótrúlega áhrif á framleiðslukeðjur heimsins og þetta lærdómur fyrir okkur öll. Ég á son sem 16 ára og hann sagði mér fyrir ári kannski, man nú ekki hvernig það var að stærsti draumur hans var að eignast einhvers konar leikjatölvu sem heitir PS5 og ég sagði já fínt við kaupum hana bara og svo setti ég mig á einhvern lista hjá Elko og svo gerist ekkert og hann var bara daginn eftir fyrir ekki þessi leikjatölvu ekkert að koma og ég alveg nei það gerist ekkert. Svo ég setti mig á lista hjá einhverju tölvuteki og það gerist ekkert og ég bara ok og hann bara býttu tölvan ekki komin eftir viku og ég nei. Svo ég hringdi í Elko og tölvutek og þau bara já framleiðslukeðjur heimsins forsætisráðherra, hefur tekið eftir því? Já, þannig að þessi tölva er ekkert að koma sem sagt. Þannig að tölvan kom ekki og sko sonur minn hann bara skildi þetta ekki, hann bara eitthvað bara heimsfaraldurinn bara eðilegja framleiðslukeðjur heimsins. Þannig að ég held sko talandi lærdóma sem við drögum. Hann búinn að læra mjög mikið framleiðslukeðjur heimsins. Þetta búið að vera mikið leiðindamál í mjög langan tíma en ég get hins vegar sagt ykkur það að tölvan kom svo bara fyrir örfáum dögum. Þannig að hann voðalega glaður og örugglega búinn að gleyma öllu sem hann lærði framleiðslukeðjur heimsins. En að standa saman og hér var rætt kjarasamninga. Það skiptir vissulega máli að við náum góðum, ábyrgum, skynsamlegum kjarasamningum. En það skiptir mjög miklu máli og þetta segi ég við ykkur sem hér sitjið. Þið sem eru forystufólk í íslensku atvinnu- og viðskiptalífi. Skiptir gríðarlegu máli að við, því þá líka við okkur sem erum forystufólk í íslensku stjórnmálum, að við öxlum okkar ábyrgð. Við öxlum okkar ábyrgð á því að vera ekki bjóða launafólki í landinu upp á himinháar launagreiðslur eða arðgreiðslur á sama tíma og verðlag hækkar á venjulegt fólk. Og við vitum það alls sem hér erum að hærra verð í matarkörfunni, það bitnar auðvitað mest á þeim sem lægstar hafa tekjurnar. Þau eru að verja stærri hlut af sínum tekjum í nákvæmlega þessa matarkörfu og þá sama og við aðrar nauðsynjar. Þannig að það skiptir alveg ótrúlega miklu máli að við sem erum í þessu herbergi sýnum ábyrgð áður en við köllum eftir ábyrgð hjá öðrum. Það skiptir gríðarlegu máli að forystufólk sýni það í verki að við meinum eitthvað með því þegar við stöndum saman og að fyrirtæki í íslensku samfélagi leggi sitt af mörkum til að komast í gegnum þennan brimskap sem við erum núna stödd í, sem annars eðlis en heimsfaraldur. En getur haft mikil áhrif ef ekki tekst að ná tökum á verðbólgu og þenslu. Og þar hafa stjórnvöld líka mjög mikilvægu hlutverki að gegna. Okkar hlutverk að tryggja hinn efnahagslega sem og hinn félagslega stöðugleika. Og það það sem ég vil segja og ítreka hér, að efnahagslegum stöðugleika ekki hægt að ná nema tryggjum leið hinn félagslega stöðugleika. Það höfum við lært á okkar sögu sem sjálfstæð þjóð og það snýst samheldni samfélagsins sem okkar stærstu verðmæti og þann lærdóm eigum við svo sannarlega hafa dregið af heimsfaraldrinum. Við værum ekki hér á þessum góða stað sem við erum á ef ekki hefði komið til samheldni samfélagsins og að við höfum öll reynt að leggja okkar af mörkum í því og það þurfum við að halda áfram að gera. Nú í gær kynntum við ítarlegar tillögur eða öllu heldur átakshópur stjórnvalda í húsnæðismálum. Það hefur nú verið gagnrýnt að kalla þetta átakshóp en það nú svona til aðgreininga frá öðrum starfshópum sem fjölmargir eru. En þessi hópur snýst ekki átak heldur snýst langtímasýn í húsnæðismálum. Og við vitum það hér á Íslandi að verðbólgan hún snýst ekki eingöngu húsnæði en húsnæðisliðurinn eigi að síður mjög stór þáttur í því. Og fyrst og fremst ástæðan skortur á framboði. Og tillögurnar sem voru kynntar í gær eru metnaðarfullar og snúast umfangsmikla uppbyggingu á íbúðarhúsnæði land allt í samvinnu ríkis og sveitarfélaga. Og þar erum við að reyna að taka mið af nýrri mannfjöldaspá sem miðar við mikla fjölgun fólks, sem miðar við það að hingað að koma fleira fólk, eins og hér var farið yfir í ávarpi formanns, til þess að sinna ýmsum störfum. Við þurfum fleira fólk, en það skiptir máli að þetta fólk getur búið einhvers staðar. Og ég fór hringinn í kringum landið eins og fleiri stjórnmálamenn í aðdraganda sveitarstjórnarkosninga. Húsnæðismálin voru allstaðar efst á baugi og fyrst og fremst skortur á húsnæði. Þannig að ég bind miklar vonir við það að ríki og sveitarfélög muni nú ná saman uppbyggingu til 10 ára
á 35.000 íbúðum en á sama tíma hugum við að málum sem skipta okkur öll máli, til dæmis að tengja saman skipulag, samgöngur og uppbygging á húsnæði sem auðvitað grunnhugsunin á bak við nýtt ráðuneyti innviða, þannig að við séum ekki að lækka húsnæðiskostnað hjá fólki en hækka hjá því samgöngukostnaðinn á sama tíma, að við séum að huga þessum þáttum leið, að við séum að huga því í skipulagi sem og í byggingarframkvæmdum að við náum markmiðum okkar í loftslagsmálum en tryggjum leið sem flestum og helst öllum gott húsnæði á viðráðanlegu verði þannig að fólk búi ekki við íþyngjandi húsnæðiskostnað. Þetta eitt stærsta málið sem við þurfum að takast á við og talandi samheldni og samstöðu þá skiptir öllu máli að ríki og sveitarfélög geri allt sitt til þess að ná þessum markmiðum en auðvitað ekki síður atvinnulífið sem getur haft veruleg áhrif líka á að þetta geti allt gengið eftir. Og það verður vissalega viðfangsefni að framkvæmdagetan sé til staðar til þess að standa undir þessari miklu uppbyggingu en leið vil ég fagna því að við séum komin með 10 ára markmið til lengri tíma sem hefur þennan svona skýra, vil ég segja, grunn sem tillögurnar byggja á. Þannig að ég bjartsýn á að við höfum eftir að sjá mjög jákvæðar breytingar á húsnæðismarkaði á þessum tíma. Eitt mál sem ég verð að nefna, en síðan var ég nú búin að lofa framkvæmdastjóra Viðskiptaráðs að ég ætlaði að tala þetta þema sem þið eru með hér í dag. En ég get ekki sleppt því hér að ræða áskorun sem við gleymum stundum af því það alltaf eitthvað nýtt að gerast en hún fer bara ekki neitt. Og kannski ég aðeins meiri í hjartanu af því ég nýkomin frá Grænlandi þar sem fólk horfir bara á loftslagsbreytingarnar daglega út gluggann, horfir á jökulinn hopa dag frá degi, horfir á klappirnar birtast undan jöklinum, segir mér að það finni fyrir loftslagsbreytingunum í hafinu í kringum Grænland, sér breytingarnar sem að verða á vistkerfinu. Þarna eru breytingarnar að verða á langtum meiri hraða en annars staðar í heiminum, það að segja í kringum norðurskautið. Og við höfum sett okkur metnaðarfull markmið 55% samdrátt á losun sem á ábyrgð Íslands. Það markmið mun ekki nást nema við tökum öll þátt, talandi samheldni. Og það unnið að því núna í umhverfisráðuneytinu að setja niður markmið, losunarmarkmið fyrir alla geira samfélagsins. Það gríðarlega mikilvægt að það takist, því við eigum mikil sóknarfæri. Ég nefndi byggingageirann, ég get talað samgöngur, ég get talað landbúnað, sjávarútveg. Við þurfum að öllum vígstöðum að draga úr og binda meira kolefni. Og við höfum gert mjög margt á undangefnu kjörtímabili, en við þurfum að gera enn meira. Ég vil hins vegar fagna því að við erum í einstakri stöðu til að ná þessum markmiðum. Aðrar þjóðir líta til okkar vegna þess að við höfum einmitt menntaða þjóð, gríðarlega grósku í hugverkageiranum, grósku sem ég sé að snýst að stóru leyti loftslagsmál og við höfum líka að sjálfsögðu möguleika á öflun grænnar orku sem ekki allar þjóðir hafa. Við höfum húsin okkar hituð upp með heitu vatni sem sprettur úr jörðinni, þannig að við stöndum á frábærum stað. En það sem við þurfum þessi viðhorfsbreyting að tala ekki neitt nema að tala loftslagsmál. Alveg eins og þegar við ákváðum að tala ekki neitt nema að tala jafnréttismál sem hefur skilað okkar í efsta sæti í heiminum þegar kemur að kynjajafnréttismálum og við ætlum aldrei að hætta að tala þau. Þá eigum við alltaf að tala loftslagsmál þegar við tökum ákvarðanir í efnahagsmálum, atvinnumálum, menntamálum, öllum málum. Því það eru allstaðar tækifæri til þess að gera betur í þessu. En þema þessa þings, og nú á ég 51 sekúndu eftir samkvæmt tímamælingu framkvæmdastjórans og ég mun ekki alveg standa við það því þema þessa þings kveikti nefnilega í mér því upprifjaðist fyrir mér minningu föður minn heitinn. Og ég man bara, hann var nú í banka en hann kenndi líka stærðfræði og einhvern tímann spurði hann, gaman í vinnunni? Og hann sagði, það nú bara alls ekki nauðsynlegt að það sé eitthvað gaman í vinnunni. Það alveg nóg að hafa gaman heima. Og þetta satt náttúrulega í mér og mörgum árum seinna þegar hann var dáinn þá satt ég með mömmu, þá var ég komin út á vinnumarkaðinn eða sumarvinnumarkaðinn og það var eitthvað leiðinlegt í vinnunni. Og þá sagði mamma,
það nú ekkert starf leiðilegt, þetta snýst allt þitt eigið hugarfar. Þannig að þetta eru skilaboð sem ég fór út með í lífið og þess vegna ég í stjórnmálum. Ég ekkert að gera kröfu að sé eitthvað gaman í vinnunni, skiljið. Og ef mér finnst ekki gaman, þá hugsa ég bara að þetta bara mitt viðhorf og bara setjum það til hliðar. En ég hef tekið eftir því hjá yngra fólki en mér að þetta viðhorf þykir nokkuð miðaldra. Ef ekki beinlínis fornt, þó að ég taki það fram mér, það hefur reynst mér bara gríðarlega vel, persónulega, að bara taka ábyrgð á þessu sjálf. En ég veit það hins vegar af langri reynslu í pólitík að mína persónulegu reynslu ekki hægt að heimfæra upp á alla aðra. Og mér finnst það bara vera verulega krefjandi spurning hvernig við byggjum upp góða vinnustæði, heilbrigða vinnustæði, þar sem fólki líður vel, þar sem fólki finnst að fá verkefni við hæfi, þar sem fólki finnst að fá sanngjörn laun fyrir sitt vinnuframlag. Og ég held að það hangi auðvitað gríðarlega mikið á þeim sem eru í stjórnendastöðum að nálgast verkefni að halda utan vinnustað þannig að öll verkefni veiti starfsfólkinu inntak, gleði, tækifæri til að læra og þroskast og það hefur við öll störf, bæði þau sem eru hærra sett og þau sem eru lægra sett. Því ég held að sé ákveðin svona sannleikur í því, allt getur verið dálítið gaman. Ef maður hefur það viðhorf, en viðhorfið ræðst kannski einhverju leyti af þeim sem stjórna. Þannig að mér finnst þetta að vera mjög verður spurning hvernig skapa atvinnurekendur, hvort sem eru á opinbera almenna markaðnum, starfsumhverfi sem vætir gleði og fullnægju. Og mér finnst þetta mjög áhugavert, því nú hef ég verið kannski, þótt ég sé, þegar ég svara svona Gallup-könnunum, að því ég alltaf að reyna að hækka fylgi Vinstri grænna og tekið stundu þátt eitthvað. En og þá maður alltaf spurður eitthvað svona, hvað gerir þú? Og þá spurt, ert þú launamaður hjá hinu opinbera, hjá einkageiranum eða sjálfstætt starfandi? Og ég segist alltaf vera launamaður, sem ég en ég síður þetta þannig að maður samt svolítið sín eigin herra í pólitík og ég búin að vera á þingi 15 ára, það segir mér enginn hvað ég á að gera, þú veist, ég geri bara það sem ég vil gera á daginn. Og ég hef oft verið að hugsa hvernig verður þetta, svo hætti ég og mæti hérna til ykkar, vildu ráða mig í vinnu? Horfi hérna á Tómas og hann bara eitthvað, frábært, að því hann veit sko að ég mun bara vilja halda áfram að ráða öllu sjálf og gera allt eins og ég hef alltaf gert það og þegar hann reynir eitthvað að segja mér hvað ég að gera, þá segir ég bara nei, ég veit nú miklu betur hvernig ég á að gera þetta. Þannig að sko, ég held hins vegar að þetta sé bara spennandi fyrir stjórnendur. Ég held að það sé bara rosa spennandi fyrir stjórnendur, ég ekki að selja mig hérna samt sko, en að fá fólk til starfa sem hefur í raun og veru hugmyndir að gera kannski hlutina öðruvísi en maður sjálfur. Það reynir alveg á þegar maður fær fólk sem segir, heyrðu, ég ekki viss að þið hafi verið að gera þetta alveg eins vel og hægt Og þá reynir fyrst á stjórnenduna að hafa sveigjanleikann til að geta sagt, heyrðu, ok, ég til ég að hlusta á það sem þú hefur að segja. Og ég hef tekið eftir því að það mjög vinsælt út á vinnumarkanum, þar sem við stjórnmálamenn erum ekki beinlínis, því við erum bara okkar eigin svona stofnun. Þú veist, það svona einhver svona pepp í starfi og fólk að fara á svona námskeið, hvernig það getur að vera besta útgáfan af sjálfu sér og eitthvað svona. Það mjög erfið, sko alltaf þegar ég sit undir svona, það langar mig bara að vera óbúslega vond útgáfa sjálfur mér. Og vera verulega erfið í framhaldinu. Þannig að þú veist, ég held að það sé líka áhugavert að spyrja bara starfsfólki. Ég var hérna að veita viðurkenningar hjá Vaffer í gær fyrir fyrirtæki ársins, ótrúlega skemmtileg samkoma. Að spyrja bara hérna, hvernig viltu hafa vinnustaðinn? Hvað vilt þú fá út úr vinnustaðnum? Og reyna að leita líka svolítið opið eftir því hvað fólk vill fá. Að ég held að fólk vilji sveigjanleika í vinnutíma, ég held að fólk vilja sjálfsögðu sanngjörn laun, en ég held líka að fólk vilja að það sé hlustað, að það fái endurgjöf, það vill ekki endilega fá upplýsingafundi, heldur vill að fá samtal. Það vill fá samtal sín störf og hvað það að gera og akkur það skiptir máli. Og það vill líka segja hvað því finnst skipta máli. Og ég held að þetta sé svolítið mikilvægt í vinnustöðum nútíman sem auðvitað stórkostlega breyttir frá því að pabbi sagði þarf eitthvað að vera gaman í vinnunni. Eitt sem ég langar svo að segja að lokum, og nú ég komin langt frá mér og fyrirgeðu, sannlega mín. En fjármálaráðherrann var með minnisblaði í morgun í ríkisstjórn þátttöku innflytjenda á íslenskum vinnumarkaði, sem ótrúlega mikil. Og við erum með ótrúlega hátt hlutfall innflytjenda líka í okkar samfélagi. Hátt í 20% og þau taka mikið þátt á vinnumarkaði. Og ég hef rætt þetta áður á þessum vettvangi og ég ætla að ræða það aftur. Eru margir innflytjendur inni?
einhver innflytjandi hér inni sem vill kannski rétta upp hönd? Nei. Engin hönd á lofti? Hvað segir það okkur? Það segir okkur það að við þurfum að fara að huga því hvernig við virkjum innflytjendur betur til þátttöku í samfélaginu, til að sækja sér æðri menntun, til að ráðast í stjórnunarstöður, því það er gott fyrir íslenskt atvinnulíf. Ekki bara með því að flytja inn erlenda sérfræðinga, heldur líka búa betur að þeim sem hingað koma. Og þar þurfum við að huga menntakerfinu sérstaklega. Við þurfum að huga íslenskukennslu fyrir innflytjendur sem hentar þeim. Kannski þarf hún að vera á vinnutíma til þess að hún beri árangur. Því það hefur tvær hliðar. Fyrir fólk sem hingað kemur til að vinna, það vill líka taka þátt í samfélaginu. Það vill líka fá að syngja í kór. Það vill líka mæta í vinnustaðapartí. Það vill vita hvað við erum að tala um. Það vill taka þátt í pólitík. Ég veit það eftir að hafa ferðast landið og farið inn á vinnustaði þar sem kannski nánast allir starfsmenn voru erlendir. Og ég fór að ræða við, eru það að fara að kjósa? Og svo ræddu við það og enginn hafði eiginlega upplýst þau. Sum áttu rétt á að kjósa og önnur ekki. En þau vilja taka þátt. Og það er okkar að opna þær dyr. Og þar held ég að tungumáli sé alveg gríðarlega mikilvægt. Ekki bara fyrir þau, heldur líka fyrir okkur. Því það vill svo til að við hérna í salnum berum ábyrgð gagnvart umheiminum. Við berum þá ábyrgð að tryggja það að íslenska verði áfram nothæft tungumál á öllum sviðum samfélagsins. Og þetta er ekki bara einhver falleg sýn á einhverja fallega fortíð þegar við erum sjálfstæð. Þetta snýst menningarlega fjölbreytni heimsins og þetta snýst það hver við erum. Þetta er ótrúlega mikilvægur hluti af sjálfsmynd okkar og þess vegna langar maður að segja, ég sá hérna áðan mynd, það var svona vídeó hérna áðan, eða myndband, svo ég segi það ekki með latnesku tökuorði, og það var svona mynd frá flugvellinum og þar stendur Arrivals og svo með svona litlu letri komur. Og ég segi nú bara, vitna nú aftur í föður minn sem hélt lengi að búð sem var held í Austurstræti sem hét Refill, héti Refill. Segir nú setjum hann pappa. Næja, hann ekkert að koma rosa vel út úr þessari ræðu, hann var samt alveg einstakur maður. En þegar ég geng núna miðbæinn, þá alveg ótrúlega mörg heiti, hvað sem þetta heitir, þið vitið, Sushi Social og Duck and Rose, fólki sem að koma hingað, ferðamenninir sem kannski þetta gert fyrir, haldið að þau vilja ekki bara hafa þetta á íslensku. Haldið að þeim finnist það ekki bara brjálæðislega áhugavert að sjá veitingastaði og hótel sem heita bara eitthvað á íslensku, bara ekki eitthvað centrum. Akkur þetta ekki bara miðbær? Skömmumst við okkar fyrir tungumálið okkar? Ekki tungumálið það sem við höfum gert okkur að því sem við erum? Þetta ekki tungumálið sem við notum til að vera sjálfstæð þjóð? Og ekki komin tími til að við sýnum því þá virðingu sem það á skilið? Börnin okkar eru hér alla daga í sínum spjaldtölvum og snjalltækjum með stanslaust enskt áreiti. Getum við kvartað yfir því ef við sýnum ekki í íslenskunni þá virðingu sem hún á skilið í okkar störfum? Með því einmitt að bjóða þeim sem hingað komu upp á íslenskukennslu og með því að hugsa þegar við erum að velja nöfn á það sem við erum að gera. Gæti þetta ekki bara verið á íslensku? Og ég nefndi þessi heiti bara af algjöru tilviljun því ég fer bara aldrei í bæinn og veit ekki alveg hvað staðnir heiti, ég veit að þessi eru til. Ég veit þeir eru miklu fleiri. Og þetta er alvöru brýning því tungumál ekki einhver soft politík, svo ég sletta aftur, heldur undirstaða þess hver við erum. Og ég veit að við sem hér erum, aftur, forystufólk í íslensku atvinnulífi og stjórnmálum, getum aftur raunverulega áhrif á það hvort við tölum hér ennþá íslensku eftir 50 ár. Og þá erum við öll komin á líknadeildina og þá getum við legið þar og veltið fyrir okkur hefðu við kannski eitthvað átt að gera í þessu. Ég skil ykkur eftir með þessa hugsun, gaman að sjá ykkur og vonandi verður þetta bara frábært viðskiptaþing. Takk.